Jujur saya nggak tahu harus ngomong dari mana. Cuma saya harus sampaikan ini semua. Mulai sekarang kita akan dari center. kita udah gak ada kerja sama lagi sama Firebird. Apa yang ndak bisa dirembukin lagi toh Tansen, supaya ada kecocokan gitu loh. Ini sulit. Udah putusin nggak mau nikah sama Pak Haji karena pilih di sini Tansen. Kumaha tuh kita tuh bakal kesepian lagi. Saya akan coba ya. Saya akan berusaha. Saya akan berusaha gimana pun caranya biar kita bisa buat roti lagi. Ya. Bikin roti mah gampang, ngajualnya yang susah.